jah, et kui mõned voorud tagasi oli meil need platsid natukene kõvad ja libedad võibolla, siis praegu on see mure murtud ja vall taha ja tuleb ära! Milline ära! Nikita Andreev. On see talle sellel hooajal teine ära? Väga ilus ära, peab kui hästi antud nurgalöök. Kordist vaatame, tegelikult läks Kotenko selle palli peale täitsa, aga läheb, ei siiski ei läinud, jah, ta ei oma... Nii kui hea sõna ütled, teeb jälle eksimus. Kui ikkagi nagu tuled sellisele tähtsale mängule nüüd... Ja nüüd eksimus, aga Sergei Lepmets. Tänapäeva uus kunstmuru on siiski ikka väga... Ja nüüd milline võimalus ja kaks. Ja kes lõi värava, kas see on... See on Fraka. Ja näed. Kolmas värav sellel hooajal Bosnia ja Herzegovina koondislasele. Väga hea rünnak muidugi ja vaatame siis veel kord täpsemalt, kes selle söödu andis siin. See on Haarin. Täpselt 45. Töötab kõvasti, aga momentil siis ei ole tal väravalöögi võimalus eriti olnud. Ja nüüd! Ja... Oi, ei jäänud seal palju, nüüd puudu. Ja kes oli siis seal Narva meestest esimesena selle palli peal, et tundub, et ei meil veidikene see kaadrit säljas moment. Ja nüüd näeme uuesti siin. Parkov on siin selle palli peale minemas ja väga hästi siin ennetab Pazaljušit, aga mida teeb Lepmets? Väga ilus seiv. Tima Kruglov. Oi, kui hea sööt nüüd sinna taha. Oi! Ja tuleb ära. Oi! Ja kes nüüd selle töö ära tegi seal? Jah. Debelko. Läheb siis Debelko. Sai ikkagi oma tänase värava kirja. Me rääkisime siin, et ei tohi Debelko jääda loorberitele puhkama, kuigi neli väravat on juba löödud, aga on teada ju, et teisegi siin tahavad kandada lastud. Ja kiidame siin Kruglovi tendertus, kui hästi rebitud. Ja nüüd siin Nesterov lööb peale. Jälle Debelko läheb, aga see kord Tanel Tamberg nii-öelda surub ta ära pealale pall. Svraka uuesti! Ja sees. Ja sees. Ja siin tuleb pealat kiita muidugi, et tal tegelikult oli vist seal juba mõte, et lööb ise peale, aga andis ilusti. Ja see sama Moomer Svrakal siis nüüd ka neli tabamust kirjas sellel hooajal. Selles mängus on see teine talle ja ongi 4-0. Ja, et... Ja võt, nüüd on küll juba niimoodi, et Narva peab ikka väga tõsiselt mõtlema, et mis selles mängus on nende jaoks nii kapitaalselt valesti läinud. Raadial, peala, toosnupp. Vaatame, kuhu see sööd siis tuleb ka selle... Jah, pigem sinna kesksooni, aga... Ui! Ja tuleb ära. Ei ole võimalik. Niisugune värav. Ja Debelkol kirjas siis kuues. Nagu ütlesin, et kaks tükki peab ikka ära leema. Jah, väga õigest ütlesid. On tunne, et nad kuulavad neid. Jah. Aga nüüd on jälle selline pealalt väga hea pall äärde ja äärepealt nüüd mitte nüüd sinna värava ja kaitseliini vahele. Teinekord siis tuli pall lihtsalt jala peale ja ongi lõpuvile. Ja nüüd on minuti andis ja tõepoolest selline see mäng oli 5-0 lausa FCI Levadia kasuks. Lõppes tõeline jõudemonstratsioon.